Upai nai, aji bi Tuensang jabole olaise. Etu Power Shakti, GT Power Shakti lobole jai ase dei. Asol moi la address tu Chessore thakishe, hoile bi Tuensang te ahi ase. Etu para Tuensang te jai ase gari loi kena. Aro moi laga friends etu khan bi ase. Jabo, jabo. Tai bi ahi ase. Aro gari tu yate ase. Saman tu dangor ase etu para. Aro tel hali loi kena jabole ase. Aro delivery office tu etu ase. Aro dangor machine tu gari te uthai dishe, aro jai kena ki ki saman lobo. Etia tu bosti pungchi loishe, aro etu saman ekbar check kuri sabo. Ki ki missing ase, by chance missing khan thakishe koile tai khan ke wapas dibole ase. Bhal para check kuribi. Oh, etu thik bon kuri kena ase toh. Oh, wow. Acha, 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 etu khan ase toh. Etu power tiller machine. Etu pani kheti te kam kuribole karne. Etu ekbar sob check kuri sabo kineka ase. Damage kuri kena bi thakibo pare. Ami khan rasta tu bia ase. Ekta ekta para check kuri sabi toh. Etu sob olai le he bhal hobo naki? We are checking out one by one. Etu khan ase saman tu. Ekbar sob check kuri sabo. Etu bhal para olaibi toh. Under te bi ki ki thakibo? Screw khan aro bolt khan. Main engine head tu etu ase, bishi bhari ase, etu uthabole paribo na nai, ekbar try kuri sabo. See, iman bhari ase. Etu ekbar side tu khulibo na ki? Nai, bishi bhari ase. Fitting kuribole olop time loi jaise. Etia tu sob fitting hoi kena ase. Etia tu start kuri sai.